¿Cansado de que no funcionen tus ventiladores? Contrata Irlu. Es un ventilador ecológico hecho de materiales reciclables, en la cual brinda comodidad, facilidad al transportar, no necesita de una corriente eléctrica y a un superprecio. Además, ayudas al medio ambiente a reciclar. Lo mejor es que en la compra de 2 ventiladores Irlu, llévate el tercero gratis. Compra ya en línea y para más información, guíate por medio de nuestro canal de YouTube o contáctanos mediante el número telefónico. Con Irlu, ayuda a reciclar, dando mayor comodidad.